Amigos, hoy estoy en un bosque, amigos. Bosque o monte o como ustedes lo quieran llamar. Me tuve que infiltrar a este bosque porque según cuentan que está demasiado pesado, amigos, en verdad. O sea, vean, ahorita está lloviendo y dicen que por lo que cuentan este bosque guarda secretos oscuros. Y de paso vemos que pues ahí no se puede pasar, están las cintas claramente, porque está Milpa, ¿no? Pero entonces nos lo vamos a saltar y vamos a ver qué onda, amigos. Del jefe Acompáñenme a ver salimos esta para exploración defender. Hay que que estoy haciendo. Vamos, amigos, vamos a ver qué sale. Pues amigos, vean. Esa está en una casa y vean, quiero ir a explorar hasta allá. Y pues ahorita voy a ver cómo me voy a bajar para ir a explorar allá. Ahorita los vemos, amigos. Estamos aquí, pues estamos en el bosque, vean. Y está cerrado, amigos. Supuestamente no sé qué cosas aparecerán aquí. Pero vean, me tuve que brincar dos estas de espinas de alambres. Más o menos así quiero que es. Pero bueno, amigos, miren, vean cómo estoy bien mojado, amigos, por hacer esta locura. Y porque ustedes quieren ver esto, ¿eh? Y donde estoy, al lado hay una carretera de coches. Y la verdad, pues, yo también me quedé con las dudas que hay que encontrar aquí, amigos. Para empezar, vemos esto. Es una iluminación que no tiene nada. Y vemos una casa. Esperemos que no salgan los dueños o así. Y miren, amigos, yo quiero ir por allá caminando, un sendero que se va por allá. Pero no, amigos, yo quiero ir directamente a donde está ese bosque. Vean. Ahí, adentro. Adentro ahí creo que se metió un pájaro. La verdad, es como un tipo rancho por aquí, pero no es rancho. Así que vamos a ver. Hay que seguir. Y aquí los voy practicando. Supuestamente que este lugar está embrujado. Aún así lo habitan. Aún así, ya vieron que está cortado el pasto. Pero supuestamente aquí hay maldiciones. Bueno, no maldiciones, amigos. Supuestamente que es que este lugar hace mucho que no lo habitan. Miren, amigos. Pues, vean. Nos vamos a infiltrar. Está abierta la puerta. Pues, vean, creo que aquí sí comen los caballos. Vean, amigos. Espérense. Creo que este rancho es habitado. Vean, ahí hay animales. Ahí hay animales, vean. Amigos, están comiendo. Yo creo que el dueño debe de andar cerca. Nomás ve que estoy aquí y no sé qué va a pasar, amigos. Voy a caminar silencioso. Porque yo tengo que saber qué está pasando amigos. Amigos, ya sentí la presión. La presión ya la sentí. Y no sé si allá en la otra casa me vean y le puedan avisar al dueño. Yo pensé que esto estaba solo y no. Vean con lo que me encuentro. Pues amigos, vean, ese bosque es el que quiero entrar yo. Pero vean, me salen con esto. Entonces, amigos, lo que voy a hacer es seguir caminando. Y la verdad, amigos, si veo al dueño, me voy a tener que echar a correr. Porque la verdad yo no quiero problemas con nadie. Yo vengo a grabar este video aquí solito y no tengo problemas con nadie. Amigos, vean. Espérense, amigos. Vean. Este lugar está bonito, amigos. Vean. Los vamos a filtrar. A ver si no nos dicen nada. Y si vemos que pasa algo muy feo, nos largamos de aquí, amigos. Vamos a ver. Amigos, ya estamos adentro, vean. Como les digo, aquí, la verdad, pues aquí como está la carretera acá al lado. La verdad, amigos, yo tengo mucho miedo. Tengo mucho miedo porque soy el único que está aquí. No hay, en sí, no, como que no hay personas, amigos. No hay personas. Vean. Digo que no hay personas, amigos. Estoy yo solo. Amigos, creo que es
hay personas. Encontré una máquina. Y hay pollos, amigos. Vean, amigos. Vean esa máquina. Amigos, no sé qué esté pasando, pero yo tengo que infiltrarme y averiguar qué está pasando aquí. O sea, hay una máquina y creo que esa máquina no la ocupan. O la vienen a guardar aquí. Amigos, voy a ir para arriba. Y como me voy a ir escondiendo en los árboles. Porque creo que si me llegan a ver, esto se acabó, amigos. A ver si no me... Pues por aquí no sé si hay personas o no, pero me voy a ir escondiendo, amigos. Y ya estoy aquí, amigos, y no veo nada. Me voy a esconder de árbol en el árbol hasta llegar hasta allá. Porque creo que aquí habitan, amigos. La verdad, yo ya estoy teniendo mucho miedo. No sé qué pase con esto. Pues voy a ir a ver. Te perdido, amigos, no sé qué. Ahí hay un letrero, amigos, así lo alcanzan a ver. Si no, miren, vamos. Miren, ahí está una escalera. No sé qué van a hacer en este bosque, pero ver. Está una escalera, amigos. O sea, este bosque tiene cosas, amigo, tiene cosas. Amigos, yo creo que sí me metieron un rancho, porque vean. O sea, parece que están acampando aquí. O sea, vean esa cancha. Es una cancha y ahí hay una tienda, como una tienda de acampar. Y vean, amigos, esto que les dije que es una escalera, no es una escalera, amigos. Es una torre. O sea, estoy básicamente en una torre. No sé qué vaya a pasar, amigos. O si le llaman a la patrulla o algo por el estilo. La verdad tengo mucho miedo y me quiero salir de aquí al instante. La verdad no quiero volver. O sea, vean cómo hablo. El cómo hablar, la verdad, me hizo sentir estas cosas extrañas. Amigos, como por qué habría una máquina. O la ocupan, no, yo qué sé, vean. O sea, es una torre básicamente, vean. Es una pinche torre. Amigos, yo creo que si piso algo mal, alguien va a salir por aquí. Pero vean, o sea, lo extraño es que hay una casa. Oye, como por qué chingados pondrían una casa en medio del bosque. Eso es lo que yo no entiendo, amigos. Aquí, amigos, aquí no entendí nada. Sí hay una máquina, amigos. Y hay caminos, o sea, la salida está allá. Y hay pollos. Entonces esto sigue, o sea, esto va más para allá, amigos. Vean. Básicamente es una máquina. La máquina. Vean. Yo creo que no sirve, amigos. La verdad, yo creo que no sirve la máquina. Pero, amigos, la duda que yo quería saber por qué hay gallinas aquí. O sea, básicamente hay pollos por aquí. Miren, amigos, yo la verdad quiero ir a investigar allá. Pero eso sería en otro video, amigos. En otro video, porque la verdad ya me dio miedo. Bastante miedo. No sé por qué hay pollos, no sé por qué ponen una máquina aquí, amigos. Y la verdad, amigos, estoy muy solo y yo sí tengo miedo, amigos. Entonces, like, suscríbanse, amigos. Suscríbanse y volvemos a infiltrarnos a este bosque, pero hasta allá, amigos. Like, amigos, y ahora vámonos, amigos. Me quiero ir ya porque no sé qué cosas estén pasando aquí, amigos. Entonces ya me voy, amigos. Pongan like, amigos. Creo que me están siguiendo, amigos. Amigos, me están siguiendo, amigos. Me están siguiendo, amigos. Fuck. Amigos.
Te juro que me siguieron, amigos. Vale, verga, ya me voy. Ya me voy. Ya me voy, amigos. Te juro que me siguieron. Me siguieron, amigos. Vámonos. Vámonos, amigos. Vámonos, amigos. El bosque maldito, amigos. Amigos, yo les juro. Me siguieron, amigos. Me siguieron. Amigos, vámonos de aquí. Vámonos de aquí, amigos. Vámonos de aquí. Vámonos de aquí, amigos. Amigos. Me salí. Ustedes vieron cómo me salí. Me faltan 2 cercas más. Pero ya. La verdad no sé si voy a volver a entrar. Perdón, amigos. Tengo mucho miedo. Básicamente ahorita ya me voy a salir. Entonces, amigos, ustedes van a ver. Ahí se ven. Me voy a brincar la cerca. Saliendo de aquí, amigos. Saliendo. Ay, la verdad, amigos, vean. Es un puta río de drenaje solamente. Vean. Agua mal. O sea, mal. Ya estamos a salvo, amigos. Pero se los juro que me siguieron. Ya me voy. Amigos, se los juro que me siguieron. En verdad. O sea, yo estaba hasta allá. Y me siguieron, amigos. No sé quién verga fue. Perdón, amigos, por las groserías, pero es la verdad. No sé quién o cómo quién fue. En verdad, amigos, me siguieron. Y ahorita, es que ahorita yo la verdad, se vean, me falta esto para salirme y otro allá. Me infiltré en 2, pero amigos, no sé qué pasó. Amigos, recuerden darle like, dejen like a este buen video, suscríbanse. Y si quieren que me infiltre hasta donde me persiguieron, los vamos a cruzar el límite, amigos. Gracias y compartan.